Enggak, gila lo, tapi lo mah banget. Oke. Cuma masih ada yang kurang. Jalannya. Nah, jalannya tuh. Iya, lu jalannya nggak boleh lenggak-lenggok gitu kalau udah pakai wear pakai gini. Gimana, Nak? Gimana, Nak? Coba, coba. Iya, lu harus sini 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 sini. Nih, gue contohin. Lu ikutin gue. Oke? Lihat nih kayak gue. Nah, Nah, maco, maco. Gantian sekarang. Maco. Coba. Masa sih? Bisa. Ayo coba coba, lu bisa. Nyari alamat orang gue. Mata lu jangan gitu ke kemana-mana. Nih, tangannya tangannya jangan begini dong. Gimana dong? Jangan begini tangannya dong. Gimana? Biasa aja. Nah, Biasa aja. Begini. Kalau perlu ngepol tangannya Nah, ngepol. ngepol. Jangan kayak ada banjir begini. Eh, men, mana lo? Ini coba. Nah, Gue jadi kayak Robocop sih ah. Ya. Bisa gue. Gimana dong? Yaudah, jalan ntar dulu deh, kita pending dulu. Cara ngomong. Ngomong. Cara ngomong dulu. Hei, dari mana kamu? Bagaimana, Bang? Coba. Ntar orang kabur. Gini. Mas, mau betulin apa, Mas? Nah, coba gitu. Mas, lu rusak ya? Lah, Ada yang rusak motornya. Iya, dia harus ya, Mas, yang rusak. Gitu. Coba ulang, ulang. Tuh, dua, tiga. Mas, motornya rusak. Ah. Nah, Gua bayarin deh lu. masih mau dibayar. Nah, suara lu kurang rendah. Harus agak ngebas. Lu masih tadi masih tinggi, jangan. Mas, Kayak raksasa. Enggak. Emang susah dia diajarin ya. Aduh, sebenarnya lu belum ngerasain sih kalau pakai yang centil-centil gitu. Tuh, Lu aduh. kenapa kalau kayak gitu? Menjanjikan loh. Apalagi kalau kerja di Bener sana. lu. Aduh, bener. Siapa yang manggil mas, mas? Manggil gua? Hah? Orang lagi latihan lu kagak dipanggil. Lah tadi mas, Campur mas, aja lu. mas gitu. Ya, bukan Bukan, lu ini maksudnya. mas gua tadi latihan. Mas, Apa dia sih? nih pengen tahu nih yang kayak sebelum gua pakai wearpack tuh tadi kan gua pakai rok. Iya. Dia pengen kayak begitu nih ya. Dia nggak tahu kan enak ya, Mas. ya? Enak, Tuh, gampang. enak gua aja Lu deh. berani, berani nggak? Mau, mau. Bener nih. Tapi bos gimana, bos? Ya, pasti nanti aja deh, Bos. Ya, Iya, ntar bapak lu ngomel lagi. Ya udah deh Mas, sekarang gini, lu ambilin alat-alat makeup gue, lu bawa sini, ya. Mendandanin siapa? Nah, semua ini. Iya. Lu lagi dia mau. Iya. Jawab lu ya. Tanggung jawab, ya. Gue tanggung jawab. Tanggung jawab. Pokoknya aduh, show deh, show pokoknya ya. Sure. Pokoknya lu nanti kesini, kesini. Tapi nanti dimarahin. Coba lu. Hai, coba. Hai. Nah, coba lu. Hai. Kurang dong. Nggak bisa. Assalamualaikum. Eh, ya Allah. Di, lu pakai baju apa, Pak? Kebetulan lu dateng. Nih kita mau ada demo mengerias, eh. Kebetulan pada mau, Bo. Ada mau ngerias sih kan jadi mau main boneka. Aduh, pokoknya dia ini lagi kemau. Jadi kita, oh Mas! Kita lagi pengen coba sesuatu yang lain karena itu kalau kita dihias kita bisa cakep. Tuh, Itu apaan? Nih, lu alat tolong dong make nih up. bantu gue. Paulina, Paulina lu bantu gue dong. Si Paulina. Ya apa nih ganti nama Paulina? Eh, dia sama Nama gue Paul, tapi sama dia diganti Paulina. Lu Samin Tole. Mas, buka Mas. Eh, Tahu. lu pada duduk deh. Lu pada duduk. Terus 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 sekarang gimana nih? Jelasin, jelasin. Oh, Mas ambil lipstick yang B5, B5. Eh, gue dandanan model apa nih? Lu funky. Ini Funky. bukan Oh, ceritanya kita main ini, main rumah-rumahan. Bukan main pengantin-pengantenan. Aduh ini Eh, buang deh apa eh, sih? Ah! Ah, bonekanya kotor, jangan Ganti pegang ini. dong. Ini merah tua namanya. Lu, Ini bibir lu. artinya nafsu. Bina, seksi Bina. Allah, nah. Bukan, bagus kan. Kedengeran dong saya. Pakai ini kayak Ya, India, kayak India. Bibir gue cuma di sini. Cuci, cuci, hana. Kuat, udah dari gua lu ya. Kan cantik jadinya tuh kan. Ah, gue lagi kembali boker nih. Ini apa-apaan? Eh, bos. Sama juga di dalam sini dong. Pakai sendok, pakai sendok. Ya ampun, eh, cantik kan? Cantik kan dia Babe, kan? tuh kan akhirnya anak buah Babe mau minat juga jadi di salon. Jangan ngomong dia. Ya apaan sih? Paulina udah jangan terlalu medok Paulina. Nanti Babe gua sampai gue. Ini lu apa-apaan? Hah? Lu apa-apaan? Ini babe lu. Lagi tren sekarang, Bos. Gini, Bos. Tuh kan. Waduh, waduh bener hancur bengkel gua. Gimana, bos? Eh, lu kan berarti kepercayaan gua. Ini Iya. pendek kata apa bibir dimana-mana? Katanya kita mesti coba biar cantik, bos. Ini bibir gua lengket, kenapa ini bibir gua lengket? Ya, Giginya pakai bibir. Be, Pokoknya sekarang gini, gua nggak setuju. Keluar, keluar lu semua. mau ngapain Be dapet make up? Pokoknya gua pecat, keluar. Sono, Bre. Sono, sana. Mana? Pindah gitu. Oke, nah, itu lu ini deh, hapus muka deh, hapus muka ya, Be. Hapus mukanya deh. Be, masa Aduh, kita Babe udah ribut? marah-marah. Jangan dong, Be. Gua nggak tahu. Gua nggak setuju. Gini Be, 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 kurang merah, be, kurang merah, be. Masa dipecat sih, Be? Ya udah, Be. Ampun aku, Be. Ampun, ini gua mau. Apa lu? Tahu. Kita main telenovela. Gini deh, bos. Kita cuci muka deh. Cuci muka deh, bos ya. Bos, aduh ntar kita kerja di mana Tapi lagi? lu ulang lagi nih kerjaan lu gini. Hah? Nggak ada janji dah, janji bos. Udah janji deh, bos. Pakai mujair. Lu belum jawab lu. Ya udah lu cuci muka deh. Bibir gua semuanya. gila banget begini nih. Cuci muka deh. Iya deh. Hah? Be, Bos, saya ini jangan cuma pecat, bos ya. jelas aja, Be. Bos, Mas. Iya, tenang aja. Jangan. Ayo dong, udah katanya mau main boneka kok jadi main di bengkel sih ya? Gimana sih ya? Hah? Saya udah batalin les balet saya udah batalin semua sama janji. Diem, banci. Be, Ini siapa? ini teman saya Paulina, Be. Siapa namanya? Paulina. Naim. Kok Naim Naim mana, Be? Paulina Naim, bapaknya tukang tape, gua tahu. Ah, lu sih ngaku-ngaku Paulina orang mana Naim. Saya nggak terima diusir begini. Sejak kecil saya nggak pernah diusir sama orang tua saya. Tolong, ada orang gila ngamuk, orang gila ngamuk. Tolong. Paulina, lu yang gila tolong. Tuh, kan jadi berisik, Pak nih. Ya ampun, kesian, Pak. Kan Babe udah ngomong, apabila ada orang mau servis, dandanin yang rapi. Itu yang gua mau. Ya udah, Ta, ikutin dah, Ta. Gimana sih? Masih diomelin mulu gede-gede kan malu. Udah turutin dah. Lu kan udah pakai werpak. Tenang aja, pokoknya orang deh yang pakai werpak pasti bisa. Kalau hari ini lu masih ngeneng kata orang tua, satu kaki sebelah tangan, jangan injak lagi rumah gua. Emang gua tukang sulap apa? Bisa satu kaki sebelah tangan. Babe suka begitu deh orangnya. Udah, Ta, tenang aja, tenang. Udah, Pak, ini urusan saya, Pak. Biar- Urusin, Mas. Iya, Pak. Kalau dia nggak kata gua tahu sendiri, liatin. Iya, Pak. Mana dia tatanya? Tuh. Awas. Lu kemana sih, Ta? Udah pakai helm? Gua mau ke bulan, biarin deh. Oke, udah sini. Mana mampu sih, Mas, mau begini-begini. Ya mau mampu gimana? Emang harus mampuin. Tolong dong, Bang. Aduh. Lenong abang none. Assalamualaikum. Nah, yang depan nih. Assalamualaikum. Ya. Salam. Ini nih, Kenapa, Bu? itu tuh si bapak bawa motor ngebut udah tua-tua. Dorongin dong nih. Woi, ibu itu kan aki-aki bengek, kesian. Nih, Mas, Mas. Jangan ngina lu, gua bayarin lu. Nah, Emang saya boleh neng dibayarin. Kenapa ini? Ini rusak tuh bocor, kena paku di jalan tadi. Oh, gitu. Jadi kena Maaf. Ih, ada Dek. orang tuh. Dek, Ini coba mana orang-orangnya nih, Nah. suruh dandanin. Orang-orangnya lagi makan siang, Pak. Ada tuh satu dia bisa. Oh. Dia mah biar orang baru juga wah benerin truk kayak bisa, apalagi cuma motor kayak gitu. Lagian dia kenapa nangis? Sini tahu tadi kakinya kenapa aku Sini, Dek, gimana? Dek, sini. Kenapa nangis sayang? Kalau ibu tahu jalan ceritanya, Lalu pakai cerita apaan sih, Kak? sedih, Bu. Sedih. Lu kayak film aja pakai Kalau cerita. pakai jalan cerita emang jangan undang lu. Nih, motor ibu tuh rusak tuh. Bisa nggak ngebetulin? Bisa nggak? Apanya, Bu? Lah, kok bengkel nanya? Ya saya kan nggak tahu yang rusak yang mana. Gini. Ya periksa aja. Coba ya, Bu, saya periksa. Kenapa? Lalu liatin apanya, Tak? Enggak. Dompet. Ini motor apa? Sini, sini, Bang. Ih, Bang, bener, Pak. Kenapa? Tompel. Nih, tompel udah lama nih. Iya, Bu, dari lahir ini tanda saya, Bu. Di sini ada tompel. Iya, kok Ibu tahu? Di sini? Iya. Sini juga. Loh, kok Ibu tahu? Ada 5 kan tompelnya? Iya, Bu. Bang, aduh saya kan naluri saya, Bang, bilang ini anak saya, Bang. Iya, ini ada orang tua saya, Bu. Ada orang tua. Ini masih ada. Ibunya sih udah meninggal Tuh, ketabrak Bang. kereta. Hah? Iya, Bu. Ini aja, Bang. Mendingan, Bang, kita panggil bapaknya dia. Kali bisa ngomong. Bapaknya masih ada nih. Ada. Coba, Pak. Coba. Bapak, weh, bapak, weh. Pak, Pak. Biasa manggil orang tua begitu loh. Ada apa? Ini. Iya. Pecah ban. Nggak tahu pecah ban apa Ini, apa. Bang, ya, Ngomong. masalah namanya jalan di kampung. Saya mau nanya ini kalau memang anaknya Ya. tahun berapa lahirnya, dapatnya dari mana, Dan siapa namanya saya pengen tahu. Kalau yang lahir kan bini saya mah nggak tahu. Ya, ya kagak tahu, tapi ini kan tahu asal usulnya dari mana kan? Tolong deh bang, Tolong abang jelasin jangan coba. kebohong. Saya ini bang, naluri saya bilang sih pasti anak saya itu bang. Tuh tompelnya lihat tuh bang. Saya pakai kagak kacamata aja kelihatan tuh tompelnya dari mana-mana tuh. Ada 5. Ini bini bapak nggak mabok dari rumah? Dari rumah sih benar, cuman memang tahu sendiri di sini begitu dia ngeliat Iya. ini dia celeng katanya ini anaknya. Udah ngaku aja dia mah. Dulu. Jangan suka maksa orang. Bukan, saya kan perasaan bisa tahu. Udah Pak, ngomong Pak. Ini coba tolong jelasin. Ya beginilah, kalau emang ibu minta penjelasan dari saya. Iya. Sebetulnya memang anak ini bukan anak saya pribadi. Nah! Apa saya bilang? Bang, bini abang gila. Aduh, ya Allah, ibu saya. Ya Allah. Aduh. Udah gede bang. Ibu. Ini begini dah. Kalau begitu ini benar-benar anak saya dan anak ibunya. Kalau begitu kasih tahu. Nih, oh sekarang namanya si Tata. Ini kebenaran tak, ibu kan di rumah punya usaha. Selain babe lo punya sawah, ibu kan kepengen kalau udah tua-tua pengen punya salon. Punya salon. Heeh. Kan kakak lo si Titi. Namanya si Tata namanya lo. Terus abangnya Tutu. Nah, sekarang lo Tata kebetulan ibu punya salon. Nah, salon itu lo yang pegang deh. Masa ibu sih? Ah. Aduh. Omas, aduh,